Good morning kwa nonse amene matsatira Justin Tech komanso Malawi Trends TV. Tiyambe lero motere kunena kuti tichitengetu cha mtengo wapatali makamaka kwa tonse amene takwanitsa kugona m'mabedi athu malinga ndi kunena kuti anzathu enatu agona kumaula day number 1. Kalekale lotu anthu ndayankhaing'alula nthawi imeneyo koma nazona kuti kodi amene wasangagoneko kumaula muzagona kumaula one day muzaona. Komatu zapezeka zonena kuti zinthu zija zasanduka lero anthu agona kumaula prison. Pepani kwambiri ndimene zimakhalira moyo. Nkhani imene iyi yapangitsabe kunena kuti ipange ma spin-off kapena kuti zotsatira zochuluka kwambiri. Anthu ena akukondwera, ena sanasangalale, ena akwiya, ena akhomodwa, ena zawanjenjemetsa zimenezi pamene ena ndithu zawagwira pashoda penipeni. Nde ife tabwera mamawu makamaka ndi zimene analembatu pali page ina amaiti Norman Yisale pa Facebook, amathira makomenti zosiyanasiyana, amayipatsanso moto pamenepo. Nde anabwera 11 hours ago tiyambira pasipo akunena kuti nkhani #imeneyo. Ngati mbali imodzi yopititsa patsogolo ntchito za ndende, mboma laganiza zomanga zipatala mndende zathu kuti akaidi asamathe mtunda kusaka thandizo la chipatala. Mayiva imeneyo nkhani amene kubwerera mukuyipanga lireti bwinobwino kuti ikuchokera pati ndikupita pati, ikufuna ukabaya pati. Chabwino tipitetu ndekuti mwambamo 10 hours ago analembanso akunena kuti nsanawo wayamba liti kodi mujavinira mkulu ameneyo. Ndikudabwa nazeti. Zimene zotu ndi zimene zalembedwa magayi ndi mukhoza kuona kuti pamene pazikuyenda botani. Post number 1 ikukamba bezonena kuti ngati mbali imodzi yothandizira kuti mundende zinthu zikhala bwino kwa akaidi, thandizo la chipatala lizikhala pafupi, amanga zipatala zabwino mundende mmenemo kuti anthu asamayende mtunda wautali kulandira thandizo kuti iyayi kundendekonso chipatala chiliko mukhoza kumakalandirira komweko. Ina yakunoti nsana tundu umene unavuta nkhani ya nsana dzulo ndi tinayibweretsa bwino kwambiri kufotokoza dzulo lakunota ino muti nsana umene wayamba litino nanga si mkulu ameneyo apeze kuti amavina kwambiri. Amene mwakhala mukumatsatira misonkhano ya ndale imene amatsogolera big manager ndi zonena kuti amavina kwambiri plus kuyimba chani kuti amene paja akavina yonjija samapanga twist nsana uja zimapeze kuti zimakakhala bwinobwino zokhala bwanji. Ameneyo takuti anali Norman Yisale pa Facebook pamene popo page imene amakonda kubwerapo kumakambapo zosiyanasiyana pamenepo ndi tingoyitenga moteromo. Timafunanso tigawane nanu makamaka amene anali Malawi 24 amene amafalitsa nkhani. Iwo ndi nyumba imodzi mwa nyumba zolutsa mawu kuno ku Malawi ndi anapanga screenshot ndi kupanga koti munthu wina akuti netizen nzika ya pa intaneti. Nde koti yawo inali motere. Malawi 24 credit kwa inu fachobweretsa koti imene akuti inali comment ya munthu amayimba pa stage ndi ma blacks, lero akuti nsana akunama musamumvere. Mayiva imeneyo amene watu ndekuti anali Malawi 24 ndipo amene analemba comment imene dzina lake ndi Shedrick Chavi netizen ndipo wayilemba mu 2025 Malawi 24 ulemwano fachobweretsa ndithu koti imeneyi. Comment imene makayipanga capture bwino kwambiri akuti munthu yoranka vina ndi ma blacks kumayimba ndi ma blacks pa stage bwinobwino. Ndekodi nsanawo wayamba lero motero akunama musamvera amene amene nda Shedrick Chavi ati kungoyipatsanso moto. Mete kuneneramo ndi zono anzathu agona ku maula prison. Ndithudi anthu omwe analolemekezeka tokamba za onalabo amenewa. Onalabo Chimwendo Banda anali nduna yoyang'anira maboma ang'onoang'ono, anali munthu wamphamvu kwambiri makamaka mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Sanali munthu wamasewera,
anali anthu amene ankapanga komandi ndendezo kuti tsegulani ndende kwa wakuti, mumange wakuti akuti osuma wapange motere. Koma leloli ndi amene apezeka zona agona kumaula as we speak now amene tikuyankhulamo alitu komweko kuti iwowotu ndithudi ali komweko ayayaya koma lingaliro dziko leti okay chabwino titenge motero imeneyo kunena kuti no pansana pa njovu padzadi nthawi zina zakoma zagwapo ndo ukagwano umafikira pasi pamafuniko zikhala bwino ndi udzu chonena kuti udzujo ndi umene umadza kutola nthaka ija ndi imene makutola. Imagine akaidi ajanda amene akasanduka ngati anthu amene akakhali nawo kufupi iyeyo ndiwo osakukhala mu state imodzi mona akaidi amene iwo akhala ndi akuzunzika koma andira ma 350 kwacha ngati chakudya cha tsiku limodzi. Budget imene ankamenya iwo amagaya amene wachina chimwendo ndazinzawo nthawi imeneyo ali mboma ali parliament mu 2024-2025 season imeneyo kabangeni budget anapanga allocate kwena no prison wina aliyese amene ali ku prison ndalama imene adzidya pa tsiku ndi 350 kwacha mwayiona imeneyo kumene kujaru kwapita iwo wanu tsopano iwo adza akakhala kumene kuja ndi anthu zoti mukhale pangira budget kuti feyo tizidya 350 kwacha welcome to Maura prison. Takulandirani kunoko ku Maura prison chifukwa chonena kuti kunoko ndeti zakhala limodzi 350 kwacha tidyera limodzi mwayiona tidyera limodzi palibenso zonena kuti zana tidyera limodzi meja fa kunoko kulibe treatment yosiyana kuti awa andanali anduna akalekale awa anali olemekezeka chani koma amwene kugwa it's really big like mukumatha kulingalira ngati mende kulingalira nayo posankhaneche kumapezekabe kuti kumakupasabe maganizo enake kuti kugwa kuchoka pa mwamba pamene iwe onlabo munthu olemekezeka kwambiri ndikasanduka no prison amwene munthu amene ali kundende nkaida amwene nochosangotinso kuti nzika wamba imene ili ndi ufulu kunyumbako fa ufulu ututima utenga for granted magaya kungokhala iwe ukhozokhala ninja ukhozokhala koma ngati ndiwe mfulu suli monyolo zinthu zimakhala kuti ndi zosinthiratu komano kugwa osatinso ukafika bongo khala mfulu nzika komano kukafika nopokhala nkaidi fa ali pa remand ku prison kuja takambakala ali pa remand kutanthauza zonena kuti akudikirira mulandu wawo kumene kudzako komabe amwene even pa remand kasi pa remand situation imene akaidi azikakhala kumene koko ndi imenenso yesu akukhala kaya ndi mabeddings amene amagonera akaidi ndi amene yesu akagonera faro umwe ngati munaonatu mmene amapitatu mujeni muja mu chicruiser muchamatenga apolisi kwayi kamene muja munalibe moto zonena kuti awa atengereni mablanket awo kuti nomwena amaka zikakhala ngati kubola awapita umene kuja chichusakachipeza mmene chilili kumene kuja mwene mwakhala mukuonera film zikomo kwambiri I think kwa Bushida amene anapanga zoti film imene ikidwa pa YouTube pamukhoza kuisetchaso akuti welcome to Maura prison anaijambula achinaphwedo achina agent achina kendo ajana ijambula imene mukaitenga film imene ija ndikuzayionera muzona pana munali character wina wakamati Ginte chidakwa china chake chija chicho basi chimangokhala choledzera all the time koma chimaitha kwambiri ndashinkakamba zonena kuti nduna yabwera kuno atamanga nduna ina yake yonenepa kwambiri it's ironic kapena it's I don't know kaya coincidence nduna ina yake yonenepa itamangidwa inafika kumene kuchako ndi nkadya anoti manyinyirika kumadya chakudya monyinyirika anyemba dayanabwera Ginte uchasopana taledzera kuti ya ndimakusaka iwe onenepa iwe nduna iwe UMP unatha uminister unakuthera kunoko ndeta wabwera limodzi kunoko iweyo ndifeyo ndi chimozimozi chimene chatsala mimba yako iso iyi ikuphwera kunoku ikuphwera mimba iyi imene ikuphwera tifanana kunoku ndithu ndipo kunoku usamanyinyirike fachonena kuti zakudya zomwe timadya ndizi zimene zizi iweyo muli ndi anzanu munkakhala busy kumapanga mabudget ku parliament kuja
ndikumalibe ziko zono tinoya kundende kwasiye nopanda ntchito amene finally you are here nde inuyo muzidyaru zimene mabudget mapanga mimba imeneyi ikuphwera imeneyi mwikumbukira clip manager. Hi, good morning kwa nonse tiyambe motero muli maganizo ena aliwonse inu mwadzuka kodi ndi maganizo otani ayikeni mu comment section mulemeza maganizo anzathu akuti